terinka. Wallahi, wadi fayda xoore kita lenki nan ke conférence kundu. O na ti, o da Alla ɲaaga, ya Rabbi, Alla ga no ɲa, o ga digamu ku wutu, o ga golli ti ya. A ga no, wallahi, haqiqatan, o xaranmoxo gedi ku benu ko, xorna fahamu, wallahi, hiju, franchement, sange he quoi. Sange he de, xorna ɲa ti Alla ye, xorna dudoxoto. On fait tous nos efforts pour qu'on arrive à faire ce travail-là, comme Allah subhanahu wa ta'ala il nous a demandé. Wallahi, tout ce qu'il a dit là, wallahi, il y a de pire que ça. Quand on va là-bas, vous allez voir tous. Wallahi, ce travail-là, c'est pas fait pour rigoler, c'est pas fait pour jouer. C'est un truc très, très, très sérieux. Il faut qu'on prend ça sérieux. Il faut qu'on fait ça comme Allah subhanahu wa ta'ala il nous a demandé. Je sais qu'on ne peut pas faire comme Allah il nous a dit, mais voilà qu'on fait notre effort. Allah subhanahu wa ta'ala, il va compléter le reste pour nous, Inch'Allah. J'espère qu'on est tous prêts pour faire ça, Inch'Allah. Et voilà, là maintenant, on va passer aux pratiques. En image, vous allez écouter nos frères, notre sœur Al-Khali Dramé, Inch'Allah. On va passer aux pratiques, Inch'Allah. Après, il y a un petit conseil qui est là. On va dire ça en dernier pour qu'on va sortir avec ces conseils-là. Que Allah il nous facilite le reste, Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲa hayke. Wallahi, harangana ɲa président de la République a saxa ɲiɲe ɲa kota. An ga kabako ŋa la no ŋa. A ga gana sankume no pour que gana me woni, c'est pas du tout facile. A xote, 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 xote ɲani. Nan giri Muzdalifa, nan daga Jamarat, na ko cunceli, Jamratul Aqaba, o na ya seli ni ta fana ŋa. Kebiro o na dangi nan daga Tawaful Ifada fil Kaaba, o da suɲa kota bani ke noxo ɲa di. Mais c'est pas obligatoire. Mais sere benu sembe gantidi, kun kama nuna daga tantani ŋa, Mina i na daga Tuma, o gana duguta Jamaratin cedinde ŋa, i na yille kati tantani ŋa. O kudi ɲa tabane, ke Cheikh Fodiye, a ɲi do batte ŋa yeru, Inch'Allah, o girino ŋa na ɲille terno tanga na daga ma Alkaba, na wutu nangiri Jamarat, kata Alkaba presque 9 kilomètres. À tout, ça fait 17 kilomètres. An ken cuka tanta ɲayi, bisinteyi, fofonteyi. Xanda duguta tawafu ŋa, sa'yu bayna Safa wal Marwa, xana yille kati, hôtel ŋa na daga fonne xenxe na ɲanki na xayra mullo na xay munci, xana sage kati Mina, amma droit na ŋuyi Makka, tanke bito ku siki gamatinde. Wallahi, hizungolle, ane feti ko. Xorna Allah ɲaga, ya Rabbi, Allah ga nano ndoda ŋa, a xerindi no bane ko, Mina kota, c'est très dur. Il y a pas de manger. Mais ils vont ramener la bouffe quand même. Saoudi, État saoudien maintenant, c'est eux qui ont pris ça à la main. Ils vont ramener la bouffe. Là-bas, ils vont nous partager ces poulets avec les petites spaghettis et tout. Voilà. Ok, il y a une voiture qui gêne. Mina rote rote ɲani bito ku siki, dulle ɲano ragana. En plus, leyi anu ku gana fahamu. Leyi anu ku kallenke, ngenta har ke mulle kono serran. A ga ndo ku mega baka galaya. Parce que i ga leyi an kerni no be, a do Mina naga, c'est trop loin. Ti ngibare keke, ngero sereme, ngenti ke lahidu imme wutu serran. Ti ngia ti ti katanga. Me ndirni, ndi ti, nte tagara na no be me. Wala ke a no na tonko me danga, al haqqu ahaqqu an tu'bad. Xorna tonnya ko me da, o maxa me jambana gare ko sere danga. Ngenta la yutu sere so nan tiro tiye ngarni. Allah gana ɲa i gana tiye muta ga gir kita kota. Kana Allah tiga. Ngera ga plaisir be dunya nan coro ndanga. Ken ni salle gana dangi ni mena plaisir ɲa. Na jegen xobo na keri o na yige o na sanga. Yo gati nge nanti Mina kota taxaro ti, tiye ɲali nonga. Sere mexintirni de, gelli sampa. Kato ga kene baranga. Ira men Qur'an yanqi baranga, inshallah. O da Allah ɲaga tawfiq ŋa. Allah gana maxa gemu. Cheikh, micro. Jim Meria. Hillandi be go maxa, o na tu sere benu geni yaxarin xaso ŋa. Sere benu, les gens qui sont vieux, qui n'arrivent pas à marcher pour les Jamarat, il y a des jeunes qui sont là, on va les prendre, on va faire les jeter les pierres de haie pour que haie ils restent au-dessous des tentes. Voilà. Et il y avait un maman qui était avec nous là, l'année dernière. Wallahi, moi, il y en a, le travail d'Allah subhanahu wa ta'ala, quand tu prends à sérieux, Allah il va t'aider. Wallahi, ces mamans-là, le jour qu'on est parti à la Mecque, moi j'ai dit, il peut pas faire le hajj. Parce qu'elle a mal au pied. Elle a même pas marché bien. Mais il m'a dit, mon fils, moi-même, je vais jeter mes pierres avec. J'ai dit, non, maman, tu peux pas, c'est trop loin. Il m'a dit, wallah, je vais le faire. Wallah, il était dans ma main comme ça. On est marché à pied de Mina jusqu'à Jamarat. De Jamarat jusqu'à Al-Kaaba. De Tawaf jusqu'à Sa'i bayna Safa wal Marwa. On a tout fait ensemble. Wallahi, tu sais, quand tu es parti pour Allah, tu cherches pas, ça va, ça. Quand tu vois les gens qui sont trop compliqués, ils sont pas partis pour Allah subhanahu wa ta'ala. Tu vois les gens qui sont trop compliqués là-bas, faut même pas chercher à comprendre. C'est les gens qui sont pas là pour Allah subhanahu wa ta'ala. Et il y avait un maman qui m'a parlé un jour, c'était l'année dernière. Tu sais qu'est-ce qu'il m'a dit ? Il m'a dit, moi, j'ai besoin d'un hôtel qui est 5 étoiles, en plus qui est neuf, qu'il y a personne qui est déjà entré. J'ai dit, maman, tu as besoin de ça ? Va à Dubaï. En tout cas, moi, je ne peux pas trouver un hôtel neuf pour toi. Va à Dubaï. Normalement, tu peux trouver au Qatar. Mais en tout cas, moi, je ne peux pas. Tu sais, on est parti à la Mecque pour adorer Allah subhanahu wa ta'ala. Comme j'ai dit tout à l'heure, moi, s'il s'agit d'avoir un grand lit, je préfère rester dans les chambres de ma femme. C'est bien que je suis à l'aise là-bas qu'à la Mecque. Voilà, que Allah il nous donne, Inch'Allah, la facilité de faire ce travail-là. O Allah ɲaagana, ya Rabbi, Allah na hiju ke rago danŋa. Wallahi, ce qui est plus important, on se pardonne. On se pardonne. On sache que c'est quelques jours seulement. Les hajj, entre les hajj et les retours, c'est 15 jours en gros. En gros, on a fini l'histoire des hajj. Voilà. Peut-être si tu vas rencontrer quelqu'un là-bas, tu vas plus jamais revoir pendant toute ta vie. À quoi ça sert, on s'est cassé la tête pour rien du tout. C'est pas la peine. En plus, Sœur, il vient de dire un mot ici, moi ça m'a beaucoup touché. Les gens, ils ont rigolé, mais moi ça me fait pleurer. Quelqu'un qui insulte, qui dit les gros mots devant le Kaaba, Baytullah al-Haram, subhanallah. Al-Kaaba, il a un caméra. Ça, c'est pas les caméras des Occidentaux, hein. C'est pas une caméra de l'Europe, hein. C'est une caméra spéciale que Allah, il a mis uniquement Al-Kaaba. Tous les nombres de personnes qui sont passées devant le Kaaba une seule fois, il te flash jusqu'à Yawm al-Qiyamah. Il va être témoin, cette personne-là, il est passé ici. Imagine-toi, ces images-là, Al-Kaaba, il donne à Allah subhanahu wa ta'ala, cette personne, il a insulté devant moi. Subhanallah. وعلينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى. Xoron ke no Allah yi, Allah kaɲani sangare he, foto wuti dingira he. Et il y en a, ils ont pris Al-Kaaba maintenant comme, je sais pas, comme paparazzi. On dirait qu'on va pour s'amuser là-bas. Moi, des fois, ça me donne des courage de laisser ce travail-là parce que on dirait que tu es en train de ramener les gens pour qu'ils se foutent de la gueule du monde. On va y aller là-bas pour adorer Allah subhanahu wa ta'ala. Toi, tu es là à te filmer. Ah, tu ne vois pas ? Là, on est en train de faire le Kaaba, on est en train de faire le tawaf. Tu vois pas le Kaaba ? Subhanallah, ça. La ilaha illallah. من يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وعلينا، وعلينا. O na du doxoto, o na gollu ku ɲa Allah da. O na gollu ku ɲa Allah da. O na gollu ku xalasi Allah baane da. La Allah kallen kota gollu ku no nafa. Billahi an ga na golle ɲa pour que soro ɲa na ko, pour que soro ɲa na wori. Déjà, Makka de, mais pour moi personnellement maintenant, c'est même pas hara hati liksi kitay quoi. À quoi ça sert ? Nan daga du bono ndi xahu, daga an na ŋa lambetu, an na Allah ɲaga, Allah ɲampamma. Et pourtant, c'est hoyo go fani no ŋa quoi. Il y a quelque chose qui est à la Mecque, je sais pas, on se rend pas compte. Mais même dans notre asr al-yawm, dans notre époque là, maintenant, il y a certaines choses, tu essayes de faire dans ta vie là, tu n'arrives pas à trouver de solution, va là-bas. Tu fais ça, intention propre entre toi et Allah subhanahu wa ta'ala. Tu demandes à Allah subhanahu wa ta'ala, bayna Hajar al-Aswad wa Hijr al-Kaaba. Tu dis, Allah, n da ɲaga, Allah, je te demande que Allah, tu me facilites cette chose-là. Wallahi, tu vas venir au bout de 2 ou 3 mois, tu vas voir cette chose-là, ça va être réalisé. Ceux qui vont partir avec nous là, ça, ils essayent. Essayent, qui fait le tadrib dissous. Il faut essayer de, ndenge bajaro balo baka, je sais pas. Mais quand on casse, a essaye. Wallahi, ça va réaliser. C'est un endroit que les douas, ça va, Allah, il va te répondre plus rapidement possible. Sauf en condition, l'argent que tu as pris pour partir avec. Mais je vais vous dire une seule chose, je vais vous donner un petit conseil. Si tu ramènes l'argent sale pour partir faire le hajj avec, il y a une conséquence derrière. Tu vas tomber dans une maladie où il y a une maladie qui va te piquer jusqu'à les jours de tes jugements, jusqu'à tes derniers jours dans ce monde-là. Ces maladies-là, il y a aucun médicament qui va faire guérir cette maladie-là. Moi, j'ai vu une maman, moi, à l'époque, j'entends les gens, ils sont en train de dire, cette personne, il est parti à Al-Kaaba, il n'a pas vu Al-Kaaba. Depuis qu'il est rentré à la Mecque, ses yeux, il est fermé. Pour moi, c'est des bidons, les gens, ils sont en train de dire tout ça, c'est faux. J'ai jamais cru ces mots-là. Mais moi, j'ai vu, mois de novembre 2022, j'ai rencontré quelqu'un, c'était pas ma groupe, hein. J'ai rencontré quelqu'un qui est de Mali, qui est venu faire le Umrah là-bas. Tu sais, c'est un jeune qui a étudié à la Mecque, Umm al-Qura. Il m'a dit, Cheikh, ma mère, je l'ai fait venir ici trois fois pour qu'il fait le Umrah, mais il ne peut pas descendre dans le Kaaba. J'ai dit, mais comment ça, il ne peut pas descendre ? Il m'a dit, à chaque fois qu'on se prépare pour qu'on descende al Kaaba pour faire le tawaf, il y a une crise qui pique, il va tomber dans les pommes. Il va pas se réveiller jusqu'à les gens ils arrivent, c'est là qu'il va se réveiller. On a essayé plus de combien de fois, à chaque fois ça lui arrive comme ça. Il a fait quatre fois, trois fois à la Mecque, il n'a pas pu voir le Kaaba. Mais quand les gens ils rentrent dans l'hôtel, lui il se réveille. Vous avez vu ? Mais cette maman-là, tu sais, vous savez qu'est-ce qu'il est en train de faire ? Son travail, c'était quoi ? Son travail, il faisait quoi ? Son travail. Je vais pas dire ça ici. Je vais pas dire ça ici. Vous savez, c'est pour ça que, walayna, an na ta, Coran ke no Allah de, wallahi, il y a certaines choses, quand les gens ils disent que arrête de faire ça, arrête de faire ça, il faut arrêter, il faut arrêter. Il y a certaines choses, Allah il va pas t'attendre pour que tu arrives là-bas. Il y a des choses, Allah il va te montrer ici. Que Allah, corona duro woto agnu, corona ɲa ti Allah yi, c'est très important. Notre réunion là, wallah, c'est une réunion très, très, très importante. Avec notre sœur, on a compris beaucoup, beaucoup, beaucoup de choses. Mais il y a certaines choses qui me fait pleurer aussi. Quand on voit tous les salles qui est là aujourd'hui, on est tous des musulmans. On est nés dans les religions musulmanes. On a grandi dedans. Mais là, ils demandent des choses qui sont très, très faciles. Mais il y en a, ils sont 50 ans. Mais on n'arrive pas à connaître ça dans notre religion. Prophète Muhammad, sa vie. Prophète Muhammad, il a fait combien des années à la Mecque ? Combien des années il a fait prière ? Il a prié à la Mecque. Combien des années il a fait à Médine ? Il a mouru à quel âge ? Franchement, il y a des choses que on trouve que deux ou trois personnes seulement qui répondent ça. Franchement, ça fait très mal au cœur. On est des musulmans. Un jour, on va mourir. Allah, il va nous demander, eh Allah, ko nan kamanga. Eh Allah, wallahi, wa alayna an nattaqi Allah. C'est bon ? Ouais, Cheikh Jibril, Aria. Soninko nta na mamugri xayde. E wala ke ɲa ni, o maremu, ke bane yani tanni, corona du do goto. Wallahi, ay n condo men, n condo nin siri, seri ngeni ku question be ntindi no kundu. An ga na daga lemina mucunu benu ga jardin de l'enfant ŋa, Arabun kara. An ga ni tirindi nanti fare ŋuyindi meni me. Fare ndi sino meni me sa, a ga Makka di sino meni me sallino ŋa. E wa Qur'ana, kan aye ke, kan aye ɲanka faren do, n kallen do faren ka, fare, kan aye ɲanka do faren kallen naxa, koye, ma walla do faren kallen naxa bito sikki. Lemina mucunu ɲani ke konanda, inta har sino tammi baka. Mais an ga no ku sali ke no ba ke sali dinga dinga. Soro ɲa hayre 50 sine, 70 sine, 80 sine, 40 sine. I na question kini. Question ku soro sikki naxa ton tar kitani gi jabi. Ken kalle ɲa de ser. Et pourtant o kitu ɲawtu nan daga. Serin keti no bane ɲamulla na non développé gidi no. Koron ke no Allah de. Ndaga no ŋa yeru Mina. Nce sedan ŋi maxa yere kundu. Njigi presque komo naxati do 50 do agence nu karagi. Tantanu ŋure. Njigi na koni da nanti. Gidunu nan kenu Allah subhanahu wa ta'ala. Ke golle kundu heti xalisi mure. Ke golle heti noxon na ladi quoi. Yaxarun cage soro ŋutu i digarana. En plus, hoyo go ana haram tengen. Yaxarin dumbe. An ke na yaxarun ŋutu tanke do kunga telle. An ga telle umra nagari kunda ma an ga telle hijra. Yana yogon di ɲa commerce ɲe. Commerce, non seulement yaxare, seri an gumu ɲime me soke hari yaxaru ku tere nden na daga hiju ke de bera do umra déjà. Kite, so tuwanun pogo, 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 ma duniya ta batenga. Mais walla ganta ya to ku, o ku mazhabi Imam Malik, a ga seya kamma nanti, na noye la noxondi gella gana yaxare ngana ga keyni, silaminun jama kisinte nga ho, ho gante. Mais xanni ngalla yaxarin dumbu ɲancage, groupe formene, i di ga telle, yaxaru ko angeni tirni nanti, kam faraidu sala, wallahi ntatu. An ga na ti sallen perlanu ni mini me yaxare ken tatu. Alkaba an ni mini duwawu kono, an ga na kiɲe Hajar al Aswadi, kan duwawun konini. An ga na yi wa tawafun joppana, an ni mini duwawu kono. An ga na yi Mina, o ga na yi wa ke, o ga na yi Medina, o ga na kiɲe Jul Hulayfa. An namunu kammo, namu ya an ni joppana ti kan digamu, subhanallah. An ni tirni, inta har mana tay. Mais ga kunya hay, a kamana groupe ko homa me lenki, i di ga dangini nanti a daga na, ewa, ti wara ga ni cunci i ga ra na hiji, i wara ni cunci i ga ra na umra ne bari. An na yaxaru groupe ko ga ngari ni batte lon daga na kunuta. Sere laga wakile ne Alla mbatte, an ti ɲaana tuwaxu mballe. Se mama, xa duro ko taxana masala ngara soro ɲan tere, xa ɲa ti Alla. Ha? Soro ɲaana ga bat, an na ndaga ro soro matte nga, nan xalisi lo hon noxo nga, nan ndaga ro soro batte, inta hari imero tatu golle ke. Corona keno Alla yi honne. Ku soro, Alla nan tirindini a yawmal qiyama. An di sere bane sunde ma hijunde berni kangal hala kam. Corona du doxoto, o na ɲa ti Alla yi. Corona du doxoto, Alla mbatte ɲani, sange he, carnaval he. Carnaval he, a ga na carnaval ŋa na xoro ndaga Dubai, o ndaga yala no ŋa. Wala kenke, an na filmen de ber moxo be ga geman. Mais an batte le Alla betu, Alla mbatte be ga geni, har tuwana ncuranta de ber. Tu sere be ga na har tuwaxun xara, ɲa ko nan daŋa, an ga na ɲa keme tuwana xore, an ga ma hijum parti ken, na de ber an Alla ga na. O da Alla ɲaaga, Alla ga na tawfiq ɲoŋo da. C'est bon? Awa ke, an Alla ga na xeer ɲoŋo da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.